artisto kiun oni konas sed tre supraĵe konas. Oni konas kelkajn skandalecajn aferojn kaj kelkajn pentraĵojn. Kiuj estas la pentraĵoj kiuj venas en vian menson kiel unuaj indikoj, se vi aŭdas tiun nomon? Sunfloroj. Diversaj. Stela nokto. Autoportreto, do vi havas plurajn eblojn ĝis kvardek. Alia, kion vi preferas? Ja, boatoj, jes, estis kelkaj. Havenoj. Estas. Se vi havis ĉi tie liston, Amorado, Alcedo, Angelo, Arbo, Areno, Blanca Domo, Bordello, Bovoi, Cigan Caravano, Drinculoi, Fabricoi, Fervoio, laŭ la alfabeto. Fiŝkaptistaj boatoj, fiŝsekigejo, Flava Domo, Glacero, Hospitalkorto, Kafmuelistino, Leporoj, Karboŝipoj, Krabo, Kranio, Korvoj, Lernanto, Lignohakisto, Lignoŝuoj, Maro, Papabetoj, papilio, ponto, prizonuloj, promenantoj, rato, restoracio, ŝaftondado, semanto, taksistoj, ne taksistoj, taksistoj, vesperto, viadukto, Vinberujo. Do, ĉiuj tiuj kaj la ludo estintus, ke mi donas tiun paperon kaj vi devas trovi pri kio li ne pentris. Estis la afero kaj oni diras tion. Mi ne scias, ĉu vi havis ideon, faktis, kaj poste mi montrus tiujn pentraĵojn kaj mi malkovrus, ke estas unu sola temo, kiun li ne pentris. Ĉu vi havas ideon rapide? Mi ne pruvos nun, se... Bordelo. Oh, ja, estis preskaŭ loĝis tie. Tiom, montema li ne estis. Do, ĉu vi kaptis, ĝuste? Mi ne povas paroli pri la tuta vivo, kompreneble, de Vango, ĉar mi havas grandegan materialon, mi gvidis kurson dum 4 semajnoj tage 8 horoj pri lia vivo, verkado kaj lingvo kurso kaj li ne finis ĉion. Do imagu la taskon nun en 20 minutoj tamen resumi, kaj mi laboris dum semajno ĉi tie nokte, kion diri, kion ne. Mi elektis fakte du ĉefajn punktojn en lia vivo, fakte la du lastajn skandalajn aŭ trankviligajn novaĵojn pri lia arto. Kaj mi fokusis la tutan prezenton ĉirkaŭ tiuj du eventoj. Kaj mi esperas, ke mi povos diri novaĵojn ankaŭ por tiuj, kiuj relative multe scias. Kelkaj pensas, ke li estis franca pentristo, sed li tute ne estis franca, li estis nederlanda. Li naskiĝis en 1853 kaj mortis jam en 1890. Do estas tre mallonga vivo, se vi kapablas rapide matematikumi, do vi alvenas al 37. Kaj rigardu vin mem kaj decidu, ĉu li mortis frue aŭ malfrue. Estas 4 fotoj, kiuj restis, postrestis, de li fotoj, ne pentraĵoj, estas unu tiu de la juna knabo, kaj poste vi vidos la alian. Li estis filo de iu pastoro en Nederlando, kaj tiu pozicio, tiu situacio tre multe influis lian tutan vivon, ĉar havis iun reformistan, tre seriozan, tre malmolkapan kaj sufiĉe ŝtonkoran patron, kun kiu li ofte koliziis. Havis iun bonkoran patrinon, kiu tamen elkaŝis sin malantaŭ la dorso de la patro, do ece havis senton kaj volis helpi la filon, devis resti la edzino de la pastoro, do la vera angulato inter patrino kaj filo neniam disvolviĝis. Estis pluraj infanoj en la familio, kaj filinoj, kaj filoj, kaj ĉiuj estis, mi ne detalos la aferon, ĉiuj estis emocie kaj psike iom difektitaj.
malsanaj. Do la tuta heredaĵo kaj la tuta arbo de la familio havas trompitajn branĉojn. Kaj tion oni vidas kiel kulminon ĝuste en lia vivo, ĉiun eblan de la familia rilatoj li heredis kiel difekton kaj malsanon. Unue la plej terura afero kiun ili povis fari al li ĝuste, ili havis filon Vincent aŭ Vincent von Hoch, William estis la alia nomo, ĵus antaŭ li naskiĝis. Tiu knabeto mortis, kaj la gepatroj simple ne akceptante tiun sortan baton, ili nomis la duan filon same. Do li daŭre havis tiun psikan devon, ke li devas fakte surogate roli en la vivo por la gepatroj, iel anstataŭi tiun knabon, kiu forpasis. Kompreneble tio ne vortigas por si mem iu infaneto, sed en la vivo tamen la gepatroj ĉiam komparis lin kun tiu, kiu pasis en bebaĝo, en kelkmonata aĝo. Do tio malbone influis, kaj ĉar mi okupiĝos pri malsanoj hodiaŭ, tiu estis unu el la psikologiaj faktoroj. Jen iu foto, ĉar la memportreto li konas, sed tamen la vera vizaĝo estas ĉi tie deknaŭja. Li estis interesa junulo, tre sentema. Mi nur kelkajn aferojn diras. Li lernis arton, ĉar en la familio estis fakte rilatoj. La onklo havis grandan atelieron kaj komercan magazeno, kie ili vendis fakte artaĵojn kaj interŝanĝis. Sed li ne multe estis komence en la familia rondo, ĉar oni sendis lin, nur lin, la aliajn fratojn, fratinojn, ne al internulejo. Do denove tranĉo en la vivo. Li ne vivis en la familia rondo. Alia interesaĵo estas, ke li tre ligiĝis al la laboristoj kaj al la malriĉuloj kaj al la popolo. Tio ne plaĉis al la pastoro. Unu evento ekzemple, ke kiam li reiris hejmen post diversaj krizoj al Nunen, al la familia nesto por trankviliĝi, ĉar li ĉiam fuĝis, kiam estis iu problemo, li fuĝis kaj iris al alia loko. Fuĝis ankaŭ fizike. Do tie la patrino diris: "Vi kapablas pentri, pentru la riĉuloj ni vi donas monon. Faru portretojn de najbarino, tiu aŭ nobelino, tiu." Kaj li diris: "Ne." Li iris al la kampo kaj pentris tiujn, kiuj plukis fruktojn aŭ terpomojn. Do li absolute ne interesiĝis pri la nobla vivo. Mi ŝatus atentigi vin pri iu paĝaro, kiu estas la plej granda kolekto de ĉiuj aferoj pri Van Gogh. Ĉiuj pentraĵoj, se vi havus bonajn okulojn, vi povus vidi, ke li fakte pentris 184 pentraĵojn kaj okupiĝis malpli ol 10 jarojn dum sia vivo pri pentrarto. Desegnaĵojn faris pli ol 1000. Skizojn kaj desegnaĵojn estas akvarelojn 120. Estas grafikaj verkoj, do alia tipo de kaj skizoj kaj leteroj, do sume la verkojn, kiujn oni listigas, estas pli ol 2000, 2119, kaj tiu paĝaro en bona sistemigo, diversaj ordigoj havas, prezentas kun komentoj. Do se iu ion serĉas, ĝi estas la sola kompleta loko kun argumentoj, kaj estas en pli malpli dudeko da lingvoj, inter alia ankaŭ en Esperanto, multaj partoj. Do vi havas bonŝancon. Nur kiel mi diru, vid-eroj de lia vivo. Mi diris, ke li ŝatis la popolon, la malriĉulojn. Post kiam li studis teologion ekzemple en Hago, en junaĝo oni ne donis tam, li ne sukcesis studi, fin studi. Tiam oni sendis lin, akceptis, ke li iru al juna Belgio, Gorinaĝ, mineista loko, kaj tie estis ne pastoro, ne pastro, sed iu predikanto, kiu konsolis la laboristojn, kiu laboris
dekdek du horoj infanoj knaboj kaj patroj en la minejo kaj kion li faris ili ne havis manĝaĵojn kaj karbon kvankam ili li surterigis do ili faris iun komunan ejon kaj li legis el la biblio por tiuj malsataj kaj mortlasaj homoj vespere estis lia misio kaj eĉ tio malbone finiĝis oni forpelis ĉar li protestis post tiu eksplodo kaj estis je la flanko de la laboristoj kaj ne en la flanko de la eklezio do estis nur kelkaj partoj tie li rifuzis manĝi rifuzis bonan tranoktejon en la eksplodo ĉiu vundiĝis li disŝiris sian litukon vestaĵon bandaĝis kaj rifuzis dormi aliloke ol la aliaj do estis simple vera homo kiu empatie kondutis alia fragmento el la vivo li ĉiam havis malbonŝancon kun virinoj estas kelkaj aliaj viroj en la mondo sed por artisto tio estas vere grandega katastrofo kiam en Hago li kompatis iun gravedan ĉiesulinon Putinon renkontis en iu drinkejo havis iun subtegmentan simplan ĉambron akceptis ŝi naskis li zorgis pri ŝi kaj ili vivis iom kune sed li ne permesis al la Putino labori sed la patrino de la Putino kaj la aliaj familianoj bezonis la monon de la Putino do tio ne iris bone ili kune malsatis kun la infanoj estas kelkaj kiuj diras ke fakte la infano estis lia ne estas truo tiu sin estas unu ekzemplo kaj estis ankoraŭ kelkaj ekzemploj pri mistrafitaj aŭ nesukcesaj amoj li sopiris familian patrinan amon, ne ricevis, li sopiris virinan amon, kaj tion ricevis nur en la bordelo kontraŭ mono, kaj eĉ tie estos problemoj, vi vidos baldaŭ. Alia fragmento estis emocie, ekstreme, povis engaĝiĝi kaj transpreni la sentojn kaj la vivon de aliaj personoj. Tiu pentraĵo, tiu tristeco, fakte estas unu el la plej fortaj kaj impresaj pentraĵoj pri la tragedio de la tuta vivo en tiu epoko. Mia malgranda filo, kiam mi multe okupiĝis pri Van Gogh kaj havis ĉiujn pentraĵojn, tondis kaj ordigis, li vidis, kvarjara li estis, kaj li diris, kompatinda sinjoro. Do, eĉ infano povis impresiĝi kaj senti, ke tiu sinjoro ne dormas ekzemple aŭ ne, mi ne scias, legas, sed ke havas grandegan tristecon. Do, alia fragmento, mi devas plu kiel diversaj periodoj, mi diris al vi, ke kun la patro ne estis bona la rilato, li mem tre kredis, predikis, en Anglio laboris kiel predikanto, help predikanto kaj help instruisto en lernejo, kiam oni forĵetis lin el la galerioj de la familio, ĉar neniam volis vendi pentraĵon, kiu ne plaĉis al li. Imagu, vendiston, venas la klientoj, volas aĉeti ion, kaj ne aĉeti, estas tute malbela, tute ne bone, malbone aspektas, do oni ĉiam forĵetis lin. Sed tiam li estis en Anglio, ankaŭ tie predikis, sed en Borinage, en la mineja loko, kie Dio lasis, ke homoj tiom suferu, kaj tiom eksploatataj estu, li forlasis Dion. Ĉar li pensis, ke Dio multe pli frue forlasis la homaron. Do estis lia koncepto, tamen li restis religia, sed iel alimaniere ĝis la tuta vivo. Tiu pentraĵo estis verko, kiun li faris tuj post la morto de la patro, kun kiu li neniam trovis bonan harmonian rilaton, kaj estas interese vidi la Biblion, la kandelon, kiu ne havas la flamon, ĉar ĵus formortis la patro, kaj estas libro, franca romano, La ĝuo de la vivo. Do estas la protesto, estas li, tiu flava libro estas li,
kiu apud la granda biblio kaj la pompa patro kaj la forto fakte protestas en sia maniero vidu la foruzitan libron kiu havas la oni vidas ke oni multe legis do tio simbolas la uzon la veran vivon kaj tio estas lia protesto kontraŭ la patro kaj la severeco. Simple mi diras kelkajn aferojn, ĉar kiuj konas la vivon havas tute alian imagon pri ĉiu pentraĵo kiun mi faris. Van Gogh, se oni diras la nomon, vi diris sunflorojn, kelkajn aferojn, tiu pentraĵo malofte venas en la cerbon de la homoj kiel unua estas la terpomanĝantoj. Dum la unuaj periodoj de lia agado, kiam li lernis unue desegni, kvankam naŭjara jam faris tre belajn desegnaĵojn, ricevis de onklo olean farbon, ne nur akvarelojn uzis, sed ankaŭ tion en Hago. Do prenis la tre pezan kaj malhelan tonon de la Haga Nederlanda Flandra Skolo. Ĉio estis apenaŭ oni vidis la personon, ĉio estis bruna, nigra, griza, iom da flavo. Tiu danke al la lumo estas sufiĉe hela bildo por tiu periodo. La temo ne estas nova, tamen estas la unua pentraĵo pri kiu li estis contenta. Mi povus montri al vi multe pli belajn en la antaŭa periodo, sed post tiu, post multaj provoj, unuan fojon li sentis, ke tio estas verko. Kaj vi devas scii, ke la frato Theo laboris jam tiam en Parizo en Art Galerio kaj vendis artaĵojn, do li skribis leteron dirante, ke mi faris ion, vi povas vendi. Do en Parizo, en la ĵus komenciĝinta periodo de impresionismo, vi povas imagi, ke tio absolute ne povis esti eĉ montrita. Sed terpomanĝantoj estis lia unua memtaksite bona verko. Havas multajn erarojn, ne estas ellaboritaj bonaj la mano, ekzemple la mano de la virino en tiuj mariĉa familio neniam oni havintus tian kafopoton, eĉ ne trinkis kafon, sed tian poton, kiam ne havis manĝaĵojn, estis iom idealisma miksaĵo. Tamen tiu pentraĵo estis tiu punkto, kiam li diris: nun post Borinaĵ, Anglio, Hago, Dordrecht kaj aliaj urboj, ek al Parizo. Li sentis, ke li devas iri al Parizo, kaj skribis al frato Teo: mi alvenos per tiu trajno je tiu horo. Vi povas imagi la fraton, kiu vivis sufiĉe bone, sed konis la, mi ne dirus mense, sed psike iom alian fraton, ke povus esti ĝeno en malgranda loĝejo kaj en tiu rondo, kie li laboris. Tamen necesas aldoni, ke inter tiuj du knaboj ekde la komenco, Teo estis pli juna, estis iu tre forta ligo. Ili estis en la sama ĉambro, ili dormis kune, Teo rakontis al li rakontis al Teo, do ili estis kvazaŭ ĝemeloj. Kaj tiu bona rilato ĝis la fino, eĉ ĝis tragika fino, restis en ilia vivo. Preskaŭ 900 leteroj estis skribitaj de Vincent, kaj el tiuj 600 iom al la frato. Ni konas la vivon de Van Gogh ĝuste tiel, ĉar li kiel skribmaniulo daŭre raportis pri ĉio. Do ne estis nur la vetero kaj la okazintaĵoj, sed ankaŭ filozofiaj kaj aliaj profundaj pensoj pri arto. Do tamen korespondi kun la frato estas alia afero ol havi en mia loĝejo. Do Teo estis en iom granda paniko kaj diris: ĉu ne estus pli bone, se vi iom antaŭe ekzemple irus studi al Antverpeno, al akademio? Do volis iom malfruigi tiun alvenon. Vincent iris, pasigis kelkajn monatojn, sed kiam devis pentri kranion kaj stultajn pozojn
kai objekto en kiu li ne ŝatis do ene de du monatoj li forlasis la akademion, li volis la vivon. Do ni vidu, li alvenas al Parizo, estis okdek kvin, 1815 tiu pentraĵo, kaj okdek ses, do mi prenis nur du, estas Parizo. Do ene de kelkaj monatoj je la influo de la impresionistoj, fakte lia tuta stilo turniĝis. Li kapablis pentri tiel. Do la puntismo kaj la aliaj influoj de tiuj skoloj en tiu tempo, fakte li estis malfermita. Li volis plaĉi, li volis eksperimenti, kaj mi precipe ŝatas tiujn du bildojn montri inter kvinmonata distanco, ke iu povas transpreni ion tian kaj iri al tiu direkto. Dum en la flandra norda periodo regis la malhelo kaj tiu sombra trista etoso, ekde Parizo venas la koloroj, eksperimentoj, la punktoj kaj tute aliaj temoj. Li vivis ĉe la frato, tamen ne havis multe da mono por modeloj, iris al akademia rondo, do estis la ateliero de Cormon en Parizo, kien li sukcesis eniri helpe al la frato, ĉar ĉiuj pentristoj volis plaĉi al la frato, kiu vendis la pentraĵon, kompreneble, do oni akceptis lin, sed tute ne ŝatis. Estis komuna pentrado, li estis ankaŭ tie ne tute normala studanto aŭ membro, li estas tie, ili vidas en la cirklo, do ili pentris laŭ la sama modelo, poste diskutis, ekspoziciis, kaj la estro de la ateliero Cormon ofte volis lin instrui direkte, sed li rifuzis ĉion. Do li havis bonŝancon en tiu rondo en Parizo, kie li pasigis grandan jaron, fakte preskaŭ du jarojn, renkonti tiujn pentristojn: Monet, Bernard, Renoir, Toulouse-Lautrec, Pissarro kaj tiel plu, do ĉiujn, kiujn ni nun konas kiel impresionistojn. Li estis kun ili, kun kelkaj havis amikan rilaton, kun kelkaj ne, sed la ĉefa figuro do estis fakte Bernard la dua. Tiu junulo havis grandan rolon, restis amiko, kaj lia fratino estis la havis tre grandan rolon, estis la aĉetanto de la sola pentraĵo, kiu vendiĝis en lia vivo. Do oni suspektas, ke ne estis pro la valoro, sed por helpi la amikon de la frato. Unu sola pentraĵo vendiĝis en la tuta vivo, kaj lia fratino aĉetis. La alia figuro, kiun ni atentas hodiaŭ, estas Paul Gauguin, estas la antaŭlasta, ĉar iel Van Gogh, kaj oni ne tute scias kial, simple mi dirus enamiĝis kaj volis havi lin kiel la plej proksiman amikon. Li volis havi ĉiujn, sed ne en la ateliero de Cormon. Kaj li elpensis fondi iun atelieron propran, kie la homoj venas kaj pentras kune, sed ne havas estron, kiu direktas ilin, sed ili libere vivas, diboĉas, trinkas kaj ekspozicias siajn verkojn. Mi ne planis paroli, sed mallonge mi diras, ke ili havis iun vendiston de farboj, kiu ĉiam donis al ili simple aŭ senmone aŭ kredite farbojn kaj tukojn, por ke ili laboru, kaj li rajtis ekspozicii siajn verkojn en lia vitrino, kie la vitrino aspektis unu, du, tri, kvar pentraĵojn unu malantaŭ la alia, kaj li ŝanĝis, do estis deponejo, ĉar ili pagis la farbojn per kelkaj pentraĵoj. Van Gogh havis la ideon, ke ili pendigu en restoracioj la pentraĵoj kaj observu, ke la homoj admiros ilin kaj ili tuj aĉetos. Do ili elektis restoracion kun tiu Tangi, Paĉjo Tangi, iris, pendigis kaj ili sekrete iris al la restoracio en la tagmeza tempo observi, kiel reagas la popolo. Nun estus granda eksplodo de plaĉo, kaj ĉiu manĝis sian supon, kaj neniu eĉ rimarkis, ke estas 30 pentraĵoj sur la muroj. Do estis katastrofo. Do tiuj pentristoj estis gravaj, sed precipe Gauguin. Pri li tre malmulte
malmulte mi parolos iom poste, sed li estis la kontraŭulo en ĉio, kion oni povas imagi komparante du virojn. Riĉa, nobla, kun tiu malriĉa, mizera, la korpo, la aspekto, la vivĝojo, ĉio estis alia. Ĝuste tial li sopiris tion lian amikecon por iel kompletigi tiujn mankojn, kiujn li havis. Do, vi diris, ke estas la memportretoj. Mi ne konas alian pentriston, kiu vere pentris pri si mem kvardek artaĵoj. Tio estas tre bona maniero vidi lin, kaj pli ol la duono fakte estis pretigita en Parizo. Oni pensus, ke en Parizo li havis eblon pentri iun alian ol sin mem, sed fakte ne, ĉar ĉiu kostis, do la terpomojn, la vazojn, la librojn li jam pentris, ĉu ne la florojn, la krabojn, kiujn li trovis en la kuirejo, la vazojn. Do kion fari, li volis ekzerci sin pri la pentrado de vizaĝoj, movoj, esprimoj, kaj estas kelkaj portretoj, kiuj fakte pretiĝis unu tagon kaj sekvan tagon, kaj estis kvazaŭ estus dekjara diferenco aŭ tute alia. Do li iel fantazie imagis sin kelkfoje, kaj vi vidas, ke ankaŭ la pariza periodo, la flavo, la helo venas ankaŭ en la memportretoj. Estas, mi pensas, ke mi metis, jes, estas unu pri kiu oni nuntempe diras, ke fakte ne estas li. Kaj mi tre ĝojas, ĉar mi ĉiam pensis pri tiu pentraĵo, ke estas io alia, kaj mi ĉiam iel protestis kontraŭ li, do mi parolas kelkfoje, vi povas imagi, kial li ne pentris sian fraton, kiu dum tuta vivo, kiam li bezonis, fakte finance regule helpis la pentriston. Do li neniam gajnis krom du okazoj iun an sumon, li ĉiam dependis de la frato. Do kial oni ne pentras tiun fraton, kiu fakte nutras lin? Kaj nun evidentiĝis, multaj diras, ke mi estas ekstreme feliĉa, miaj kursanoj povas atesti, ke mi de dek jaroj diras, ke tiu pentraĵo ne estas li, kaj nun ankaŭ aliaj pli spertaj kompreneble diras, ke tiu ĝis nun pensita memportreto fakte estas portreto de Teo. Sed kelkaj dubas, mi tamen ĝojas. Li estas Teo, kaj tiu nomo fandiĝu kaj estu gravurita eterne. Se vi pensas pri Vincent, vi devas pensi pri Teo. Mi saltas, faras grandajn paŝojn. Parizo, kiam li vidis, ke li ne havas monon de Teo fondi, aĉeti iun grandan ŝtalon apud Parizo por organizi sian atelieron kun loĝado sur loka loĝado, subite li pakis ĉion, venis iu vento, estis februaro, se mi bone memoras, jes, kaj li prenis la trajnon, do sidiĝis kaj diris: mi iras suden, sunen. Do estis la diraĵo. Li tiam tre okupiĝis ankaŭ pri la japana arto, kaj por li Japanio kuniĝis kun suno, varmo, lumo. Kaj li, kiam sidis en la trajno vojaĝante al Arles, mi ne havas nun la mapon en tiu prezento, estas sufiĉe sude, mez-sude de Francio, li imagis alveni al Japanio, al la suno, al la varmo. Sed iom stulte li elektis lokon, kie estis Mistralo, la plej terura vento, venta regiono, kaj eĉ sanaj homoj povas freneziĝi pro tiu daŭra, forta vento, kiu eĉ nun fakte regas tiun regionon. Do mi ne opinias, ke ĝi estis vere la plej bona elekto. Li alvenis al tiu urbo kaj anstataŭ trovis sunon, li neĝo, do li jam estis trompite psike, devis atendi kelkajn semajnojn, ke eksplodu la printempo. Mi transsaltas la printempon kaj mi elektis kvar pentraĵojn de tiu kolorperiodo. Ĝi estas, mi eĉ vestis min por tiu okazo iel en tiu linio, tiuj flavaj, ruĝ-flavaj, aŭtunaj koloroj fakte ligiĝas al al tiu periodo, kie li pasigis, vi vidas, iom pli ol unu jaro. Tiu loko estas unu el la plej gravaj en lia vivo. Li
renkontis tie tre bonan familion, Rula estis la poŝtisto, la sola homo en la urbo, kiu ŝatis, amis lin, zorgis pri li portante la leterojn, kaj kiam estis malfacilaĵoj, li helpis. Kaj ankaŭ la familio akceptis, ili manĝigis kelkfoje danke al tio estas preskaŭ 20 pentraĵoj. Pri la familianoj mi elektis kelkajn versojn, la junulino havas plurajn kaj ankaŭ la infanoj kaj li mem. Havas Josef Rune estis la nomo, do li havis amikon, ne sam klasan, sed amikon tie. Li ekloĝis apud la stacidomo, unue en iu restoracio, kaj ili havis kelkajn ĉambrojn. Li ĉiam pagis per pentraĵoj, neniam havis monon, do unu vespermanĝo, unu trinkaĵo donis la hieraŭan pentraĵon. En la ĉambro li eĉ ne povis stoki la pentraĵon, ĉar estis sub la lito, super la lito, sed estis nur lito, tiom granda la ĉambro. Do petis al Teo iom pli da mono por pli progresi, ĉar estas mirinda loko, oni povas vendi. Kaj li ĉiam diris: Teo, vi povas vendi miajn pentraĵojn, mi repagas. Do li pagis per la pentraĵoj. Teo ricevis ilin poŝte en rulaĵoj, kelkfoje en kadroj, kaj metis sub la liton ankaŭ li, sed lia loĝejo estis pli granda. Do tio poste li luis iun preskaŭ loĝejon, tiun dekstran flankon de la antaŭ fasado. Ĝi estas la fama flava domo, kie li aranĝis ĉambron. Estas belegaj leteroj pri skriboj, kie li farbas, trovis meblojn, denove petis monon, kelkajn frankojn por aĉeti tion. Kaj Teo iom zorgis pri la mensa stato, kaj sciis, ke Gauguin havas malfacilaĵojn financajn, kaj simple sciis, ke Vincent volas havi, simple subaĉetis Gauguin, ke li en oktobro, la 20. de oktobro, fakte alvenu al Vincent kaj agu iom kun li, estu partnero, ke li havus arsenton, ke li havas atelieron tie. Do Gauguin havis financajn problemojn, kvankam kelkfoje en sia vivo estis ekstreme riĉa, sed en unu nokto hazardis ĉion kaj tiel plu. Do li alvenis al Vincent, ĉu ne pasigi iom da tempo, ĉar Teo promesis regule pagi iun sumon, se li almenaŭ unu bonan pentraĵon sendas, ĉar li jam estis fama, Vincent ne. Do kiam Vincent eksciis, ke Gauguin venos, la pli bonan ĉambron, estis du ĉambroj, tuj komencis ornami, farbi la muron, tio estis lia, kaj tiam naskiĝis la sunfloroj. Fakte la sunfloroj estis pentritaj por ornami la ĉambron de Gauguin, kiu venas al Ar. Kelkajn aliajn tiujn tranĉitajn kapojn li jam uzis kiel ekzercaĵojn en Parizo, sed la plimulto de la sunfloroj fakte naskiĝis por bonvenigi, kaj dekoris kiel en preĝejo, ĉu ne, tri pentraĵoj de sunfloroj estis, kaj Gauguin venis kia koloro, kaj simple estis la komento, do tute ne alte taksis tiun fenomenon. Poste laŭdire ŝtelis unu, sed tio estis alia rakonto. Do por plaĉi al Gauguin estas du pentraĵoj de la sama periodo, unu kaj du, ĉar kelkaj pentristoj havis iun kampanjon, iun interkonsenton, ke ili pentras sian portreton donace al la alia. Kaj tiu portreto, la maldekstra, estas pentrita de Van Gogh pri si mem por doni aŭ dediĉi al Gauguin. Jen aliaj pentraĵoj, kaj tiu estis de Gauguin, kiun li dediĉis al aliaj pentristoj, kaj tiun dekstran Gauguin pentris pri Van Gogh. Kaj kiam Vincent vidis ĝin, diris: ĉu mi vere estas tiom freneza? Kaj li diris: ĉu vi ne havas spegulon?
Do estis la unuaj simptomoj kiam li fakte de iu rekte pere de arto ricevis konfirmon pri sia nekomplete sana konduto. Ili pasigis enorme multe da tempo kune, ili spentri eksteren la saman temon, ili instaligis, vidis la saman aferon, sed la du pentraĵoj kiuj ili de du metro distanco faris estas nekredeble, kiel ĉielo kaj tero aŭ mi ne scias Afriko kaj Gronlando. Estas nekredeble granda diferenco kaj tio kaŭzis grandan problemon, ĉar ili komencis unue paroli, poste diskuti kaj poste komplete disputi pri diversaj vidpunktoj kaj pentromanieroj. Do la ateliero iom fariĝis batalkampo, kaj unu el la plej granda disputpunkto estis, ke por Gauguin sufiĉis pentri ekzemple en la parko unu du horojn. Li estis tamen iu noblulo, bone li iras manĝi, trinki, dormi kaj finas la pentraĵojn hejme. Dum Vincent volis resti ĝis la lasta punkto kaj fari kion li vidas, eĉ se aldonis kolore li ŝanĝis, sed ne la objekton. Do li laboris, estas diraĵo, ke li bezonis por la steloj pentri iom da lumo por vidi la verkon, kaj metis kandelojn sur sian ĉapelon por havi la lumon por la pentraĵo. Do li laboris 16 horojn ekstere en la vento, en la suno, dum Gauguin sufiĉis kelkaj horoj, kaj tio estis disputo, ĉu vere redoni la learon aŭ la pentristo rajtas fakte el la memoro, el la cerbo, el la fantazio fini la verkon. Estis certe pliaj disputoj, ili ne multe manĝis, estis malordemaj. Oni diras, ke Gauguin estis pli ordema, sed mi ne scias. Ambaŭ fumis, ambaŭ drinkis kaj ambaŭ iris al la bordelo. Mi diras, ĉar li mencis la bordelon, ne havas rilate, sed do iris al la bordelo. Kaj imagu, ke eĉ estis la sama virino, kiun ili preferis, iu Rusher, kiu estis sciis kelkajn aferojn verŝajne, kiu kuraĝis al ambaŭ. Do ili eĉ dividis la saman virinon, mi ne scias la vicordon. Sed mi elektis du seĝojn. Vi verŝajne konas la maldekstran seĝon, ĉu ne? Oni malpli konas la dekstran. Sed tiuj du seĝoj estas ili du. Estas ili. Van Gogh, mi nun ne havas seminarion, vi mem devus diveni, sed mi nun ne havas tempon. La simpleco, la kuirejo, la kahelo, la grundo, la cepoj en la fono, la tabaco, la pipo sur la seggio, tiu manfarita seggio, tre simpla camparana vivo, che rigardu dextre, cio estas dextre, iu velun covrita foteleca seggio, cion usis anco la lulilino, versene esis la sola seggio, tiu via donas, estas iu mistera lumo, iu candaro, candelo, scandalo. Estas alia, fakte, candelo sur por doni lumon al la libro, do la inteligenteco, kvankam Van Gogh enorme multe legis, konis la literaturon ĉion, estis ekstreme klera pri literaturo kaj pri arto. Sed tiuj du seĝoj estas fakte iliaj portretoj. El la vidpunkto de Vincent, kaj li pentris la pentraĵon de Gauguin post la akcidento. Vi baldaŭ scios, pri kio mi parolas. En kelkaj ekspozicioj oni metas la seĝojn vid-al-vide, en kelkaj dorse. Por ankaŭ tiel sugesti la rilatojn, dependas kronologie en kiu fazo ili metas la alin. Ili iras kompreneble al kafejoj. Mi montras tiujn du tri pentraĵojn, ĉefe la du, por montri ilian rilaton. Ili havis la saman modelinon, la edzino de la estro de la kafejo, ne tro gravas,
sed mi jam indikis kiu pentris kion, kion ni konjektas el tio, ke Gauguin havis la pli bonan pozicion, vide pentri ŝin, kaj Vincent estis flanken tuŝita. Do estas malgrandaj aferoj, kiujn ni fakte komprenas, ĉar tio montras la rilaton inter ili. Mi uzas ĝin nur por demonstri la situacion, kiom humila estis Van Gogh por ĉion fari, ke Gauguin restu tie kaj havu la komforton, havu la pli bonan ĉambron, havu la pli bonan seĝon por pentri. Tiu sinjorino estas ofte pentrata, rigardu, Vincent pentris fakte du bildojn pri ŝi en Ari kaj poste en la hospitalo, kie li estis kvarfoje reproduktis en diversaj manieroj la propran. Estis lia kutimo perfektiĝi kaj ripeti aferon. Do vi komprenis, kion mi volis montri. Mi donas multe pli da informoj, sed iom empatikaj. Ni alvenu nun al nia punkto, kiu tre gravas. En la lastaj jaroj aperis du tre skuaj libroj post longaj studoj. Fakte la dekstra estis pli frua. Du germanoj el Hamburgo, se mi bone memoras, studis la vivon, ĉar mi montras al vi, jes. Ili vidis en Sankta Peterburgo tiun pentraĵon en Ermitage, kaj ili estis tamen specialistoj de arto, kaj ŝokis ilin iu parto de tiu pentraĵo. Ĉu vi povas imagi kiu? Vi ne trovidas, sed tamen... La dekstra pentraĵo? La dekstra? Do, tiu estas fakte Gauguin pentraĵo. La dekstra virino iel eĉ sugestas, ke temas pri Gauguin, do estas tipaj de la virino. Do, mi montras por ŝpari tempon, ĉu bone? Do, tion mi povintus fari pli frue. Ideo? Malantaŭ la tablo. Kio estas malantaŭ la tablo? Estas tia supre. Do, rigardu. Jes, estas iu okulo. La sunfloroj rilatas al Van Gogh. Tio estas posta pentraĵo, post dek jaroj post la renkontiĝo kun Van Gogh, pli malpli. Sed estas okulo kaŝita en iu... Oni ne scias, ĉu stelo, ĉu radio, ĉu sunfloro. Do, vidinte tiun pentraĵon en Ermitage, la du, fakte viro kaj virino, komencis esplori kaj alvenis al la konkludo, ke la tuta arthistorio pri la akcidento, kiun mi ankoraŭ ne diris, estis falsa. Kaj ili aperigis tre konvinkan libron, kaj mi estis tre fiera, ĉar mi neniam volis instrui tion, kiun oni antaŭe diris, kaj mi absolute estas en la parto de la germana. Nun aperis antaŭ kelkaj jaroj, do inter tiuj du libroj eble estas unu granda jaro, iu tre granda biografia priskribo de la vivo de Van Gogh, tute skua, kaj ĉiu, kiu okupiĝas pri Van Gogh, fakte diras: forgesu ĉiujn aliajn antaŭe. Nur tio validas nun. Sed estas tiomika. Do, oni devas legi, kaj hungare ne ekzistas, en Esperanto ne ekzistas, sed estas jam pluraj tradukoj. Ĉio renversiĝis, kaj oni malkovris mirindajn aferojn. Ne plu el la rakontoj de tiuj, kiuj estis interesataj ion kaŝi aŭ blovi, ili ĉion kontrolis kaj alvenis al mirindaj aferoj. Do, mi venas al la akcidento rapide. Tre rapide. Jes, la akcidento estis, ke la 23-an en 88 la 23-an de decembro en 88, tiuj du estis pluva tago, estis kunŝlositaj, diskutis ĝis tiu grado, ke Gauguin estis nur du monatoj, ke li estis kune. Do, prenis sian kofron kaj diris: mi foriras, basta, mi iras, mi lasas vin, ne gravas, kion pagos teo. Tion li diris al si mem, ĉar Vincent ne sciis pri la aĉeto de tiu ĉeesto. Volis iri, do Gauguin, Van Gogh postkuris lin kaj petegis kaj volis, ke estas pri tiu afero diversaj teorioj. Li havis razilon, li havis tion. Unu teorio, kiu estis ĝis nun la plej fama, estis, ke
ili discutis, disputis, kai Gauguin iel minacis lin, do li comprenis ke Gauguin foriras, li reiris kai tranchis sian orel logon. Kiun? Kiun? Do, vi scias, ĉu ne? La dekstra. La dekstra. Da, atendu, jes, li reiris al sia loĝejo kai tranchis la orel logon. La mem portreto i pratigia sen spegulo. Do, temas pri la maldekstra. Ne, memoru tion. Do, la bildo montras dekstron, sed li fakte havis problemon kun la maldekstra. Estas interesa fenomeno. Estis du pentraĵoj. Do, la rakonto estas, ke li faris. Li loĝis pli malpli 500 metrojn de la fama bordelo kun Rachel, envolvis la orellogon en gazetan gazetajn foliojn, portis, transdonis al Raŝe, reiris hejmen kaj oni sekvontage trovis lin senkonscia kaj en multe da sango. Raŝe informis la policon kaj ili trovis matene, ĉar tamen la peco estis tie, kial, ĉar Raŝe ĉiam diris, ke plej ŝatas tiun parton de Van Gogh. Estas plaĉo. Tio estis iu fakto, kaj oni diras, ke Gauguin simple ne volis ion esti, ne vizitis lin, kvankam li volis vidi la amikon, forveturis kaj lasis lin en la peĉo. Nun, tiuj personoj fakte malkovris, ke estas multe da detaloj, ke fakte ne li tranĉis sian orellogon. Sed, ĉar Gauguin estis bona skermisto, kun havis sian ekipaĵon, kaj kiam forlasis la domon, kun portis kun la pakaĵoj ankaŭ tion, en la mezo de la diskuto ne volis, sed volis timigi, ke retruiru, ne sekvu min, kaj tiam fakte tiu sabro aŭ mi ne estas specialisto, sed ambaŭ flanke tranĉas kaj pinte, do volis oni dire, nur minaci, sed sukcesis tranĉi ne la logon, estus tre malfacile tranĉi nur la logon. Mankis la tuta orelo, kaj pri tio ĉiu fakte silentas, oni malkovris. Do, li estis portita al hospitalo, kaj, do, tion li diris, kaj poste perdintus jam kun mankanta tuta orelo la vivon. Yes? Do, oni diras, ke tiu trancio okazis antaŭ la bordelo preskaŭ. Kaj tio estas imagebla, ĉar 500 metroj ŝparigas. Kie la papero, tion mi ne scias. Do, kaj alia argumento estas, ke fakte en la mortolito, sinjoro Grasse, ĉe kiu li loĝis en la lasta, en kies vilaĝo li loĝis en la lasta periodo, desegnis lin atendante la alvenintan fraton, kaj oni fakte vidas klare, ke ne nur la lobo mankas, sed fakte restis nur iom da el la supra orelo. Kaj se oni tranĉintus nur la lobon, kie estas Joana, povus diri, ne povus kaŭzi tiom da sangoperdo, kiom fakte okazis, ĉar en la oreloj la veraj vejnoj, kiuj povus tiom sangi, estas iel en la mezo, ne en la pinto. Estas nur unu detalo, kaj tiel, fakte Gauguin faris almenaŭ atencon kontraŭ la vivo, li povis esti eĉ en prizonigita. Do, li tre baldaŭ eskapis, li iris al la insuloj, kaj verkis, kaj neniam plu ili intervidiĝis, kelkaj leteroj interŝanĝis, li kunportis la sunflorojn, mi scias, almenaŭ mi kredas, kaj Van Gogh estis en hospitalo, pentris eĉ tie, poste iris al frenezulejo kaj havis mirindan periodon kiel frenezulo inter homoj, do mi nur montras kelkajn. Tion pentras frenezulo, vi kredas? Do, tamen li havis malsanojn, tiun bipolaran depresion kaj skizofrenion kaj sifilicon kaj multajn aliajn aferojn. La gamo estas granda. Ankaŭ tiu grandaj pentristoj kiel mi li reproduktas el libroj por okupi sin, sed ĉar oni opiniis lin danĝera kontraŭ si mem, oni plurfoje ne permesis al li pentri, ŝlosis lin, havis malvarman terapion en San Remi kaj
estis intervere frenezuloj, do tiam li estis freneza. Kiam oni permesis al li pentri, li estis feliĉa. Do la ge la edziĝo kun Johana Jo aŭ Jo estis alia bato, ĉar li estis ĵaluza. Li ĝojis, sed perdis la fraton kiel mecenato. Tiu mia plej ŝatata memportreto fariĝis post tiu akcidento de la frenezulo, fakte la lasta, kaj tre bela, tre trankvila, tre nobla. Kaj mi, kiam mi pensas pri li, mi havas tiun foton. Naskiĝis eĉ bebo, kaj li volis vidi, li forlasas la frenezulejon en la sudo kaj venas al Parizo, do la frato nur tio mankis al li. Bebo, edzino, kaj venas la frato, malsana kaj danĝera, do ili ĝojas kaj ne ĝojas, kaj ili trovas al li lokon en Puer-sur-Oise, tiu apud Pariza urbeto, en iu restauracio, kaj konfidas lian zorgadon al doktoro Gaŝe, kiu amas la arton, kolektas, kuracas, aĉetas, estas riĉa, kaj tuj kontraktas, ke li pentru lin, la filinon, kaj tiel plu. Kaj li fakte pasigas eĉ ne tri monatojn en tiu loko belegaj pentraĵoj. Li estas feliĉa. Estas bebo en la restauracio, kiu ne dormas sen ke Vincent dormigu lin. Do li sentas sin vere bone, krom tio, ke la infano de Teo malsaniĝas en Parizo, havas pulmoproblemojn. Teo mem malsaniĝas, kaj li diras: "Venu, loĝu en la kamparo, ni estu kune kiel familio kaj resanigu vian bebon, ĉar estis danĝere." Teo komencas havi financajn problemojn, kaj estas multe da pentraĵoj, do la vivo estas en iu spiralo suben, kaj do kelkaj pentraĵoj estas julio la dekvara, la festo, kiu estis nun, sed li pentris tion. Mi vizitis ĉiujn lokojn, kie li estis. Estas la fama preĝejo, mi trovis ĝin tia, do tiuj aferoj ekzistas. Kaj mi alvenas al la lasta, kaj mi devas fini la prezenton. Tio estas la antaŭa lasta pentraĵo de Van Gogh. Vi vidas kampon, tritikon, la korvojn, kiuj iel sugestas tamen malfeliĉon, problemon, proksimiĝon de milito aŭ malbono. Kaj la oficiala ĝis nuna versio estis, ke la 27 de julio, kiam li fakte atendis la viziton de la frato, ili regule iris antaŭan semajnon. Estis iris al la kampo, mortigis sin uzante pafilon, pafis al sia brusto, reiris al la restauracio, iris supren kaj oni trovis lin. Informis la fraton, kiu de Parizo venis en la lasta tago, informis sinjoron Gaŝe, la doktoron, sed oni ne sukcesis forpreni la kuglon. Estis neurologo, la neurologo ne komencas forpreni kuglon de ies, kaj li diris: lasu min morti trankvila. La mortinta poeto, pentristo valoras multe pli. La pentraĵoj tuj havos prezon. Teo havos solvon por siaj financaj problemoj. Do lasu min. Kaj fakte, kiam Teo alvenis, ili kuŝis en tiu mizera ĉambro, brakumante unu la alian, li eĉ fumis sur la mortolito. Ne Teo, sed Vincent pipon. Kaj tiel mi ŝatus morti, restu ĝis la fino. La tridekan nokte je la dua horo li forpasis, kaj Teo vere ĉeestis. Mi estis en la ĉambro, kiu nun aspektas tamen iom pli bone, kaj ili luktas por havi unu solan pentraĵon aĉeti. Estas la sama desegnaĵo, kiun Gaŝe faris, sed kaj nun venas la punkto, la ceteron mi legu en la literaturo. Oni malkovris, kaj mi estas tre feliĉa, li ne faris. Ne li mortigis. De kie li havintus pistolon? Se mi iras mortigi min al la kampo, kial mi portas ĉiujn ilojn por pentri? Tio ne estas logika, kaj kie estas poste la pafilo? Nenio vere kongruis. La malkovro estas, ke junuloj
dek du jaruloj ludis havante de la gepatroj aŭ dio scias ne kie iun pistolon kaj hazarde pafis lin. Kaj li simple ne volis, ke tiuj junuloj havu problemon en la tuta vivo, lia vivo ne plu multe valoris. Kaj tiam li vere havis la penson, kaj li havis en la poŝo jam iun. Ili antaŭe diskutis kun Teo pri financoj kaj aliaj, ĉar ili diris: ni ne povas helpi. Do estis en la poŝo iu letero pri tio, ke mi scias, estas malfacile kaj ni faru, sed ne ke mi mortos kaj helpos. Kaj la junuloj donis la okazon simple eliri el la vivo. Li estis kontraŭ memmortigo ĉiam. Estas multaj leteroj pri tio. Li tamen estis religia, li ne povintus tion fari. Sed li, kiel bonulo, kiu estis en la minejo bona kaj ĉie bona, ankaŭ pri Gauguin neniam diris, ke li tranĉis la orelon. Li silentis por protekti tiun fiulon, kaj ankaŭ nun simple protektis de krimkonsekvencoj du junajn knabojn. Ne estis intereso de la polico kaj la vilaĝo enketi, trovi la pistolon. Oni neniam trovis. Neniu, do, se mi mortigas min meze de la campo, kaj trotas min hejmen, lasas ĉion tie ankoro, pistolo devas esti tie, ĉu ne? Do, neniam estis pistolo, la nuna versio estis, ke li fakte savis tiun du infanon, kaj li diris al la policisto, kiu enketis: ne serĉu la veron, ne gravas, mi nenion memoras, mi volis mortigi, kaj helpi. Kaj tiuj estas la du ŝokaj aferoj, ke li estis konata pro la mem farita tranĉaĵo de la orea lobo, kiu estis farita de Gauguin, kaj estas multaj pruvoj poste. Oni metas mozaikojn, aludojn de mesaĝoj, kaj estas fakte pruvo tute kredebla pri tio, ke la polico prisilentis pro fosi en la vilaĝo, ĉu vi volas. Eble la pistolo estis de la estro de la policejo. Ne ĉiu havas pistolon, estas mia rimarko. Do li fakte ne ekzistas la vorto, kiun mi ŝatas, vi scias, Birke, mi diris, sed sakrificis sin. Do estas itala vorto, kiun mi ofte uzas en Esperanto en tiuj okazoj. Fakte sin oferis. Jes, ĝi ne donas la sukon de la vorto por savi denove homoj. Savi kaj simple doni la vivon. Li estis por la homoj, li verkis, kaj subite la pentraĵoj havis valoron, kaj nun mi ne diras al vi, ke ni neniun povus aĉeti eĉ fadenon de iu pentraĵo, kiu li havas. Do mi povus ankoraŭ kvar semajnojn paroli al vi, kaj eble ni faros foje artoŝoko-kurson kun vi, mirinda materialo. Mi havas iun libreton, malmultaj restaĵoj de la alia, nur por preskostoj, kiu povus esti pli malpli 10 zlotoj. Vi povas preni, estas ĉiu kvin grandaj periodoj kun fotetoj, resumo de lia vivo, ke vi povu veni. Mi lasas, vi servu vin, sed la printokostoj mi ŝatus rehavi, mi ne havas pli. Mi tre dankas vin, mi pardonpetas, se mi iom ŝtelis, sed mi povintus pli. Thank you.